Ouais, c'est parti. C'est parti pour une petite balade. Petite balade dans Brive par un temps glacial. Il faisait bon chez moi, j'ai dit tiens, je vais tracer à Brive, tu vois. Comme c'est les ports du sud, Brive. Je me suis dit, s'il fait bon chez moi, il va faire bon ailleurs. Eh ben non, c'est pire. Putain, il y a plein d'engins de chantier là. Il faut pas me mettre des pelleteuses, moi. Un camion qui arrive. C'est les souffleurs. Les souffleurs de Brive. Non, c'est la machine. Il souffle. Il souffle les feuilles. Putain. Avec ce froid là. Attends, on va aller voir ce que c'est ce chantier là. Là, il y a deux chantiers, mec. Là, il y a celui-là. Et on va aller filmer l'autre là. Putain, j'avais pas vu qu'il avait tout fait. J'avais pas vu qu'il avait tout fait. Ils réduisent les chaussées, tu vois, pour faire ça, quoi. Ouais, mais là, on verra que dalle, quoi. On verra que dalle. On va les filmer derrière. C'est pas au-dessus de la tranche. Bonjour. Vous n'avez pas trop froid?
fais une vidéo, ça vous dérange pas? Super, super sympa, merci. Voilà, ça c'est les mecs que j'aime. Ça, c'est les gars du TP que j'aime. C'est ceux qui te renvoient pas chier quand tu filmes, tu vois. Bon, allez, on va faire cette petite balade ou quoi, là? Pas là pour sucer les glaçons, on va filer des perles, là. C'est pas des colliers qu'on fait, là. Ah merde, putain, putain, j'arrête pas de mouliner, ça me casse les... Bon allez, c'est parti. En fait, c'est la continuité de... Je pense que c'est... Oh putain, le cardinal. Ça, c'est de la disco. Ça, c'est de la discothèque. Je sais plus ce que je voulais dire. Ouais, ça doit être la continuité de... Ça doit être la continuité de la voie verte qu'ils sont en train de faire. Ah, mais là, à mon avis, ils posent les bordures. Je vais filmer là. Le camion. Merde, pas où je passe. C'est un peu délicat là le passage. On verra pas grand chose, donc il n'y a pas grand chose à filmer. Bien qu'il fait meilleur là. Je sais pas où je vais là. Ouh.
va faire un plan de vue comme ça. On va filmer les gens comme ça. Là. Joli. Les stars. On est les stars de YouTube, les mecs. Il est beau celui-là, là. Capel. Eux, c'est des vrais. Enfin, les autres aussi, mais... Ouais, il lui a coupé la route, le mec. T'as vu ça un peu? Les gens sont fous. Bon, allez. On va faire un peu une balade. Non, non, je vais là. Bon, on va se promener un peu dans Brive, là, et puis...